Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour une ouverture de l'ETB Scarlet et Violette 151. Comme d'habitude, une ETB, des petits dés, des jetons, 8 ou 9 boosters. On a aussi une promo Ronflex, ça c'est sympa. On va découvrir ça tous ensemble. On se spoil ou on se spoil pas? Allez, on va regarder rapidement, ça donne envie. C'est vrai qu'ils ont rajouté à la Kazam parce que le mec il a retiré sa plainte là. Je suis sûr qu'on va avoir genre la carte échange. On a de la chance mais pas de chance en même temps. Le petit coffret, tac. J'aime bien le design avec les 151 là. Ça fait plaisir, c'est la nostalgie. Les petits dés, ils auraient pu mettre aux couleurs de Ronflex ou de Mew à la limite. Mais bon, ça va. Ensuite on a la promo Ronflex. Elle est très jolie. Les intercalaires. Ok, plutôt basique. Bon, le paquet d'énergie, on s'en fout. Les jetons, c'est tout le temps les mêmes. Et les protections. Voilà. On est parti pour ouvrir les 9 boosters. Alors, allons-y. Premier booster. Hop là. On commence avec un Starry, Salamèche, Piafadec, Chétiflore, Gros Ballon, Colossinge, Rapace des Pics, Tentacool en rivière, Stickers d'énergie en rivière et premier booster, Ossatueur Holo avec une petite énergie et aussi le petit code. Voilà, on continue. Mais ce qui est pratique, c'est que là, logiquement, on les connaît tous, les Pokémon quand même. C'est les 151 premiers. Il ne devrait pas y avoir trop de problèmes. Alors, Racaillou, Rondoudou, Starry. Allez, des doubles déjà. Papillusion. Il y en a combien? 165. Loclat, Piste cyclable, Ramoulos en hiver. Regardez-le, il est trop mignon. Et Paras en hiver. Et oh, le ectoplasma dégueulasse, regardez-le, il est trop moche. Il est trop moche. On continue, troisième booster. Allez hop. Oh, mais il va tomber à tous les boosters lui. Starry Salamèche. Ok, c'est obligatoire. Starry Salamèche, tous les boosters, Starry Salamèche, Piafadec, Chétiflore, Crabos, Ronflex, Sablero, Nidoran en reverse, ça se voit pas beaucoup, Carabaf en reverse et Smogougou en holo. Quatrième booster, c'est parti, tac tac. Alors, nous avons Piafadec, Chétiflore, Magikarp, Mystère, un sécateur, Rectincelle, Parasect, Mélofée en rivet, Raichu en rivet et Staros en rare holo. On est un peu plus de la moitié, 5 boosters sur 9. On a pour l'instant eu que des cartes rares. Est-ce qu'on va avoir une dinguerie? Je ne le sais pas. Magikarp, Mystère, Férocinge, Miaous. Le Spectrum, il est moche aussi. Ils sont tous moches. Aquaquack, Scarabrute, Papillusion en reverse, Roucoups en reverse et Mewtwo. Ah, Mewtwo, holo. Pas mal l'effet carte réaliste là. Du coup, ça fait 6. Hop. Alors, Férocinge, Miaouf, Neneuf, Mélophée, Crustabri, Charisme de Giovanni, Rhinophéros, Poissirène en reverse, Mélodelphe en reverse, Alakazam X, carte double rare. Ah, il y a des petites étoiles là, regardez. Ben voilà, on a au moins une carte X. Et il nous reste 3 boosters. Booster numéro 7.
On a Neneuf, Mélofé, Machoc, Porygon, transfert de Léo, Nosferalto, lui aussi il est moche. Reste Parasect en reverse, Chétiflore en reverse, Nidoking en holo. Avant-dernier booster les potes. Machoc, Porygon, Electek. Ah, il y a des têtes qu'on n'a pas vues depuis le début, c'est bien. Rhinocorn, Bandeau rigide, Nidorino, Noix de coco, Starry, il revient en reverse cette fois. Oh, oh, la secret rare, le Pikachu Full Art, et le Canino, c'est le Papillusion et le Rondoudou. Oh, regardez là, c'est Ectoplasma, il est là, j'en ai rien à foutre du Pikachu. C'est le Ectoplasma qui compte. Et le Denis Doran et Ramolos, il est là. Monsieur Mime, Psycho-Quack et Articodin. Articodin. En holo, très belle full art. Une petite secret rare. Ça fait plaisir, plaisir. Le dernier booster. Est-ce qu'on va avoir une troisième carte rare, secret? Et on commence avec Electek. Rhinocorn, sac de nœuds, je crois qu'on l'a pas vu. Smogo, on n'a pas dû le voir non plus. Persian, on l'a pas vu non plus. Gros tas de mort, nickel. Là, bon booster déjà. Ed Benina, Aéromite en rivet. Nidorina en rivet. Le petit le vénard, regardez-le, il est trop mignon. Et énergie, voilà. C'est tout, c'est fini. Oh, j'avais pas vu ça, l'énergie en reverse. C'est quoi, c'est une carte rare? Ah, c'est stylé, putain. Je crois que j'avais jamais vu ça, j'avais pas fait gaffe. Est-ce que j'en ai d'autres? Attendez, là, je suis en train de remettre toute ma vie en question. On a 2 cartes reverse énergie en plus. Nickel, la surprise. La surprise. Regardez ça, c'est magnifique. Donc voilà les amis. Vous pouvez laisser en commentaire quelle a été votre carte préférée comme d'habitude. Laissez un like et vous abonner. Je vous tease la prochaine vidéo. Ce sera toujours sur 151 avec le coffret collection classeur. Alors il est très grand, on ne peut pas le voir, mais voilà, 4 boosters plus le classeur collector. Ça fait plaisir. Et en attendant l'ouverture, moi je vais vous dire au revoir, au revoir.